er barrez hag er familh ar vamm. Honnezh eo en deus pouez dreistordinal war an ti. Deskadurezh ar vugale. Setu perak e vezo kalet e-keñver ar merc'hed. Evel abalamour evel ma lavar ar c'hannadig, ar wazed eo a ra al lezennoù. Mes ar merc'hed eo a ra ar gomportamant, doare ar vro hag ar gizioù. Hag alies e vezo gwelet an dra-se, met e galleg, les hommes font les lois, les femmes font les mœurs. Ha n'en deo ket gerioù kalet a-walc'h, aze da poent-se e oa ket MeToo. Ar merc'hed teodoù fall hag e lavaro e galleg an taol-mañ e bloavezh 35 Une femme doit ressembler à l'escargot qui ne quitte jamais sa maison. Elle doit être comme l'horloge d'une régularité parfaite, mais ne pas se faire entendre de tout le bourg. Hag e lavaro que ces femmes sont rares. Hag ur wech e lavaro c'hwi strinkellet kaozeal d'ar maer c'hwi strinkellet eo zo pennkaoz deus ar freuz, deus an dizurzh a vez hiziv siwazh, e meur a bardon hag e meur a friko. C'hwi dreist-holl a zo kablus. Daoust hag ar baotred a yafe d'an dañsoù, d'ar brañsigelloù, ma ne vije ket ar merc'hed en o c'hichen? Gwir eo pe n'eo ket? Hag ur wech all e lavaro Ar pezh a gavan re hir eo teod ar merc'hed hag ar pezh a gavan re verr eo o lostenn. Peogwir aze zo afer ivez, afer an dilhad, an dilhad. Peogwir e klask ar reioù ober evit ma chomfe an dud, ar merc'hed gant o c'hoefoù hag en eo poan. Ha dreist-holl evit ar friko, d'an nebeutañ evit o eured, dalc'hit d'o c'hoef. Ar gornetenn e Treglonou, kornetenn eo se hein. Setu hag e lavaro hag e vezo kalet a-walc'h e lavaro war e gannadig. Ar plac'h nevez na petra 'ta a yoa e gwenn. Met N'oa ket bet amzer da lakaat he c'hornetenn. Bon, tout an dud a ouie piv oa evel-just. Hag hervez neuze e Plabenneg, en ur friko, oa, e oa person. Hag e neuze o c'houlenn digant e amezog. Me lâr din 'ta pini ar plac'h nevez hag e respontas din evel kas ar c'hi d'e log klev ar glapez-mañ me ha penaos ar plac'h nevez met an hini zo 'kichen ar gwaz nevez a c'hellez krediñ. Me hag e Treglonou ha ganeomp-ni dre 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 c'hras Doue. Ne c'heller kaout nec'hamant ebet war war ar poent-se. Ar plac'h enor, ha dreist-holl ar plac'h nevez, a vez en o c'haerañ. Un dudi e vez o gwelet gant o c'hoef kornetenn brodet hag a ro dezho un aer ken yaouank ha koant evel an elez. Hag abaoe peur e Carcassonne e deu d'ar c'hiz d'en em lezel ken izel evit un eured? Carcassonne, pa n'eo c'hoant da gaozeal deus deus ur barrez ha ne blij ket dezhañ pelec'h pase traoù, e-lec'h lavaret an anv e lavaro Carcassonne hag alies e vezo Lanniliz. Me zoken, det eo, hag eñ zoken, pe pa ne gaoze ket deus Carcassonne, E kaozeo deus Tombouctou. Tombouctou pezh Carcassonne. Hag ur c'hiz nevez a zo deuet c'hoazh.